Goro kwa Mbongi Evans Seitombo Mwagamo Naba bachirega naba Mwagamo ba Minto twachiramo asega ngeyemo yogo ligereria mangana ye akolengana na mangana abo Mwagamo na magendera abo Mwagamo na aya kubwatia na ali mangana twarira abera makomo story kurwa somo heshimiwa Oito Note Pogrango Josh Nyamoto na igentege tangani obere gago totenga nime pango ya CDF project wansirachi skuru ama gaji skuru igago to ama gacho ntoga to gracia kamo lakini chigodi chinde umanya kobachi nyomba bakachigoroba yama yagotoka nabo Mwagamo ntuto irante maye oiso koligere bina mangane skuru buses shiria bwate ya CDF chiko jane ba ne mangane ya CDF bo Mwagamo ntubwa ting skuru no ene yemo ebwate skwe ebasi ando maye gocha mangane nyestima na stima naro taratoreta bo Mwagamo buna chigodi chindabere gacho toye kwende tujicha mangana kera chikera projects bo Mwagamo ntubwate pare kuru nyamaya baka kekendo pare yo bere gago to promise na and again ana toroje na yabere ko be stores na komenda na yo abantu bakwaye gutenders chipara chakera bo Mwagamo teno no yo moko nyora chitende echo ntoge chiri no mweshimiwa oyo Nyamoko omanya gota amangana ande bo naro bono muna CDF employees abwate over 30 employees igari esekerenya oiso ko mobolio mweshimiwa Nyamoko monto kiororo mo Mwagamo no yo moko kolega sigari tayo ile tole no mwichano sana because mweshimiwa yiga chitega ga to promise na Mwagamo paka to akumiri ninki amarube nara akwena na yabalimu oche amarube akwana na chika serikali cha national government mu Mwagamo teyo a consider no negas no neyem ntubono ntomanye tina aba Mwagamo omweshimiwa Nyamoko igaro oche na ntuna abo commentera ni chikura irinda ile bako gamba bamanya ko mama goche ne chisiringi 200 300 bako tobeke raini igari bamanya ko to ntoge chiri sana and that is the reason why to anyolire one of us okorokwa Duncan Bunduki na intubono omo Mwagamo for the first time to bwate our own candidate ande ngo mwato chikura na ande bono Nyamoko tali ko bwata buya no ande no botora baise ko murusi no nekero ke kina ke karage ndrete mangana yo tali ya mwantebye na so mangana ne na chakiro ba kire chikura matuko bagutumekwa eko bona abana abo gwicholeri omurayo chorwenda era undieye na intu abo Mwagamo etutekete go chamo tochoro murai urakonya abo Mwagamo ba Minto kegera twakire tugakira Nyamoko no atanganite chukura abo Mwagamo toko ase toko muigwa na matanga na gosera chenda te yata atari gototega amangana yichitenda oyo Minto Mbungi mweshimiwa Mbungi akwana origereria contract na yeme gokora chitenda not mugiranga omo Mwagamo ndete yo gokora origereria abantu bagokora obisia yago teba mu Mwagamo teyo abantu bali agotumira chibesa matanga na bwakoroka bagokora obisi biyaye atabali geti akobatumira chiri gusano kerumutiro muna bono nto abwato mwana ito okuru Cosmo yange ogakolira obisi yaye agachaka mu butegasi ntoma etiri bageri ngaete igotoko motebyo musike Nyamoko era undiye aba Mwagamo mbali ko babachinga ba Mwagamo mbali baliri egento tokosaba abantu ba Minto aba Mwagamo kuruchache mpaka magariburo yons era undiye tikatwaka chikura saamo na lyabarayi aba baratusike abarali ba Minto egento totego abarali bonse chire dikionsipi no mu Mwagamo ga ukwana radio tigobe kwa asobo mayana bolya gukwana abarali bande muko bisa kagere radio muko bisa ibintu bigukwana tige binde bikeru Nyamoko amanyana ngaki na intu Mwagamo ntotegete amagenderero egento kono twasoki na intu mumuru itegesore okurukubundu okwegerera abantu ba Minto otebire ngaki contract yemwe okorega sinotu mugirango bachakire kumutisiera chisimi bako muakera bamurama bakoregi intunto likoba ondete yokogoswa intuno toli mara omu Mwagamo round yetaka ba muchinga omu Mwagamo round yenero gocha gutamini omu jumbe okoba notu mugirango egento ngo sabanya site gaba seseni nenda atobwati kinta etigotera banga notu mugirango ne gwente kopagurwa keroro murai gwente okore binte ikuti anya kwana re chief constituency ward sano
wonte kwa na nyene chipasiri kwa na kolengana muna chigode chire onye no kuagacha yaba boigo onye ne chipasi igo yare boigo bone gento ngera muno muna chikiange chiri ekero konyora muna bono eskuru ya ntano nere secondary nkoro ukange kwa guchingu amagacha bamaya abarimu baba baya motivation ya sabarimu egera abana tubasome ikiagera inche onye nguriyobora yobo bobunge wana tumugirango igonta gete ko make sure nga abana basomire wamanya kanyora wana ne skuru chinguru watebe skuru erega ari etari no bo mwagamo nera kwa chinguru abana kiwango kenga naiga ngo bare chifefechi ngo libale lunch opakwa kara kwa nde skuru mose ko tare skuru ere muna magari garia na omokora munere na omokwerera igo maene oiranirie nota slash maega lakini mono omwagamo na keko gara tu atebire nga intue ekegorieke tigato change leadership ero bono iga egere tonyore abana baitu basome tonyore chipara tonyore amache tonyore estima tinga gere tinga abantu bano tumugirango kwanza mba tumete nyamuko achikora mu mugabana akomurukango mugaka arwarte njema yatenga nyamuko ni accountant akabe speaker nanya komanyanga no munyekitari yare omata abantu barwarte ngwe na igwete karega ari mawawo abatebanga omugako boyonyaribo na musuguma no muitare ndime tio semo gonga mubegete kiagere gasi ya enero yabunga gwente okora arete chibasa kia national government chikore gasi yaiga omuntu gwente go question ye governor no kongo mugeni oyore senator ekerago totebigo akonya go question yoyo na tugwente go question nande nkoiro rande ringaneri rero omongwano oyo gokoro kwe manu oyo gokora chitenda ga strategy oyo strategy my Emmanuel Ondieki omongwano oyo endue kioyo mwate boyo oyo omo nero gokora chitenda chia kura kwa monyola chitenda chia kera kwa monyola chitenda chia CDF kwa monyola chitenda chia county government etokoboriga kwani bangina bano tumugirango mbabiere timuntu ndora akora chitenda echo ntotete komanya mangana ayo kuondani sana tuamanyire nga kie vitisho mbiro nimepokea masimu ntawawa ntafanywa nini ntakatwa kichwa ninde tare kono chumo tuo yo ekiagara bunduki na bange bare mera yane korande chitenda nimete buya mono noti mugirango chipara chiakera chiskuru chionsi chikorosi gwa se constituency ya noti mugirango e contractor neya oligereri nyonya bono tukwane bono igato gutuma abantu ba DCI baende kero chiskuru ja umwamu cyari nkoronchwa umuntu okorosi skuru ya monga akoruku strategy umuntu okorosi skuru ya kyabira akoruku oyo kuruku Emmanuel Ondieki strategy okurubokeira urige no umuntu okoranya kenimo umuntu okore skuru ekoruku police niyere misambi nero gokora boneiga omoro munero kono tutika ya makarabati yobeke pare koru kerenyo gocha nyamaya no mungwano uyu igotoko boli mujumbo ito noti mugirango muntu tayo obyalire noti mugirango gosebo mwagamo gosebo keira goseitibo ward gosekerenyo ora akore chitendecho egento kende togotete koteba twachire twagunduire bintu biri tali chibese chiago chosera matanga tali ne strategy yakora chitenda chiri nyamoko gokora bwe bisete asomongwano oli chiacha gosera abantu baminto banoti mugirango bali chibese etete komotebiga muchinga meisa noti mugirango ngokora tora maandamano toboli ngaki na otewa na Ruto ne president no cholire chama yae na intunto bwate chisea Kenya ngwakana tole bango Ruto tari arora kwegerere tutafanya maandamano toboli na ngaki noti mugirango ne asea ya nyamoko na Ruto na liora